Tuni nga Kuki film thah khat ina vet diu ahi. Aban Florence Vaiphei. Florence Vaiphei a ding khut beng kit ute. Tutua dinga ama jong hi film industry a dinga kineppi um tah ahi. Abana hi apa Del Khogin. Hello, sopite ho, gal le tol jeh a Kuki film tamtah hi mipi le japi vet thei dinga lhangphonga release na kibol lou ahin, ahinla tuni kho hin Somin Baite director na a kibol When the Moon Is Two Part 2 chu chu mipin tun lha a vet khom diu ahi, hiche ground a hi o. Tua hi Gollhang Zephaniah jai la hin oi lai tah hin, chomkhat la sahna ho, thei lhamutna ho bou ahi jeng o, tun lha kan kap de o, a movie la kikap doh thei pon. Tua hi gamsung uva dinga talent nei mama Gollhang Thangminchon in Michael Lun chala kho thei lheh a hin mut de. Tu chunga dinga ama jong hi a main actor ahi e. Aban Somin Baite. Ama hi la tu chunga dinga comedian hung hi ding ahin, homo ahi e, tu chunga dinga hi. Somin hi director a ahi, tua sa memento hi na. Chom doh ang tong o. Ai, noi hin lai, noi hin. Ama hi, ama hi la Snowy ding ahi, director ahi e. Director pa hi. Snowy abang pa hi, ama hi. Aban Dinku Pinchar, cinematographer, cameraman hi. Adon Lima, Jangkholim Ngo, Lima, Lima HK. Korea te. Aban Themboi Gulte. Ama jong nute role a dinga thim loi hin ama jong hi kipapi uve. Aban Kimboi Lhungdim, Nu Kimboi. Jong hi, ama jong hi. Akhel a, khel a, thima thim ahi. Khut beng vo. Khut beng te. Aban Choithim. Choithim. Aban Timthin. Aban hei ta kha hung kit e. Nungah ho contact, nungah ho contact, sorry. Wala ho contact number nei ba le, nang kila thei. Aban Florence Vaiphei. Florence Vaiphei a ding khut beng kit te. Tutua dinga ama jong hi film industry a dinga kineppi um tah ahi. Abana hi apa Demkhogin Lhungam. Demkhogin Lhungam na. Khaile sopite ho, tua film ki release dan chu imu tauvin, lunglhai um lheh jengin, gal le tol lai jong mipin film ingailu nalai uvin. Tua hiche poster hung soh ga ve leu chun keiho Sakhaopi Film Production hon film kana bol masa u, ikimu kit kahsen kiti chu nana vet tei diu katahsan in, ahoi ahoilou tamtah um ding ahin na. Tu chunga khat kahin bol kit uvin, lungset tah a hiche Jennifer kiti film hi. A film in hi Jennifer kiti ahin, hung soh vah ding ahitai ti jong chu announce kahin bol hi. O, hung soh tengin ivet khom kit diu ahi o. Mipi le japi ding gelna a man baicha hung kijoh loi ding ahitai ti chu kahin sei e, kakipah e.